Na my picture be this. Your picture na. Oga, take this thing, joor. I no go pay money for this thing o. You know how much I use for this picture? I use 5,000 naira buy cream, buy perfume. I use 3,000 naira buy cream because of this picture. Because I wan give am my girlfriend. Make e know say I get swag. Now you go go wash this rubbish for me. And I ask you, you say you sabi snap picture. Oga, no go pay money, joor. Wetin be this one? Give me my money, joor. Oga, leave me. Give me my money. Leave me. I no go pay. Leave me. Give me my money. Oga, give me my money. Leave me. Give me. I go wound you. Must give me my money. I go wound you. You must give me my money. Give me my money. It's okay, it's okay. Ah, leave am. Ah, wetin dey happen? Imagine say I go snap this picture because say I wan give am my girlfriend. I use 5,000 naira buy perfume. I come use 3,000 naira buy cream because of this picture. I dey hear you. And I ask this man, he sabi snap picture. He say yes. And I snap this picture. See rubbish. See rubbish thing wey this man. See am. See am. Ah ah, bros. This your picture is okay now. This your picture good. This picture good, abi? I snap, I take it because of this picture. Go spray perfume for my body. Wey I buy, the perfume wey I buy 5,000 and the cream wey I buy 3,000 naira. Oya, smell my hand. Oya, smell my cloth. Bros, this your perfume good o. Shebi good, abi? Oya, smell the picture. Oga, see am o, he say make money, he say make perfume wey spray for him cloth show for picture wey I snap am o. Ah, bros, wetin you dey talk? How you go say make perfume show for your picture? Ah, why dey talk like say you just come Lagos? Ah, how go say make perfume show for picture? Ah, you be mumu o. Give am money, joor. Give am money. Bros, come go give me my picture. No mind this. My name na Blessing Christopher Okoro. My friends, my people, fellow viewers, abeg. Na comedy we dey do o. Make una support us, make una come subscribe because e dey very, very important. This one wey una dey see, e dey cure high BP, e dey cure many things. Anyhow wey your sickness be, come and subscribe. It's very, very important. Thank you.